Iyo ok jadi ke pengawa kami iya nya diatu uhh benung besumai ke utai untuk malam lagi laban pengawa kami tu iya nya makai selamat uhh makai selamat ake saging enggau ini sia. Manja manja iya. Nyin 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 nyin. Belakang tunggih. Punyu nya nyin nah. Lalu pia mega kitai besembiang ka Lora minta pengerai lebuh iya ti gawa di menua orang iya diatu gawa ba sepital Sibu sereta deka pulai ke Sibu baru mega. Jalai gawa Tuhan ngiring iya enggau selamat alai utai ke sengkang iya ka pulai kediri. Lalu pia mega ke lemai tu kitai besembiang ke Tanah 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 Noa dan Saging mega ke gawa sebut ngambi ke gerai sereta selamat dipenatau ulih Tuhan lalu selamat mega pulai ke Seratok. Nyadi sida tu semua ka pulai magang ngagai tempat endur sida iya gawa. Lalu besembiang mega ka bala ke bukai ke agi besekula baka Allah Taala Iya ti nurun ari serega Nya orang bedosa Lebuh kitai patut mati Oleh dosa besai Jesus mati datai serega Muai dosa kitai. Oh pengerindu. Nyadi sebedau kitai besembiang puji ngagai Tuhan Jesus kitai dulu aku mai kitai ninga ka genteran jaku ke disebut tauka dipansut ke nengah bup. Benung ka makai. Subscribe lo channel iya. AB Jilin ya. Sesuana kami tu tadi iya nya makai selamat ake saging enggau Indonesia. Kami serumah dia dulu dua tu. Dia dalam lagi.